Madaydayaw iti Diyos Ama, manakabalin iti so amin, ikan na kami iti parabor, ngaddat sa dilangit. Digito'y ngayon nakisalaysay, gapu, itayat iti Diyos, ngaddat ito'y, ngayon tayo saksakimaten, gapu, kadagiti adda, anaylanad, kadagiti sorsorat. Tadigito'y napapatag, tin na ibagbaga, gapu, itin tayo pagsoksokkimat, igito'y akay papalan na. So, ang kailangan nga intayo ornusen ken digiti napili ken omiso. Haan nga basta-basta lang digito'y no diket iti napateg ngayon tayo panagsoksokimat dagiti nasanpan asorsorat. Tag digito'y nga inna ibagbaga amabasa iti taga Episo 3:3. Taga po iti paltiing na ipakaamo kanyak kinuna ni Apostol Pablo iti palimod kas insurat ko iti ababa asao. Digito'y ngayon na ibagbaga nga gapu kadagito'y anaylanad. Digito'y napapatag ngayon na ibagbaga. Digito'y ngayon na ibagbaga na kailangan nga ornusin tayo nagiti napili ken omiso ngayon na ibagbaga. Digito'y ngayon na ibagbaga ito muna at taga Korinto 14 iti 40. Ngem maramid kuma kadagiti so amin banbanag itinatakneng ken naornos. So daytoy iti mang panpanegnek ngayon na ibagbaga. Digito'y anaornos ngayon na ibagbaga intayo nga ornosen ito'y saan ket nga sabali tintayo ornosen lang abanag no digiti lang na inlubungan abanag no diket digito'y ngayon na ibagbaga iti linaon iti Biblia. Digito'y ngayon na ibagbaga nga isot ornosen tayo. Kinunana iti may kadwa at Timoteo iti 2 iti 10. Gapu na siyak sa gabaek amin gapu kadagiti napili. So daytoy tin na ibagbaga anapili tapno magunodan met iti pannaka isalakan ngadda ken Kristo Jesus agraman gloria nga agnanayong. So dayto tin na ibagbaga ngayon na iturturong kada tayo kadagiti kapanpanutan tayo iti gloria. So di kita saan ket nga dito'y laeng alubong. So kadigito'y tin tayo suksukimaten digito'y anapapateg ngayon na ibagbaga. Tadigito'y tin na ididinalan digiti mamadto ken inggana kadagiti adalan na pong Jesucristo. Kinunana iti may kadwa Timoteo 2 iti 15. Agawaam asirigta iti agparang iti sangwanan iti Dios kas mangmangged ama namungan ngawan iti bain na nga aramatem iti umiso. Dito'y ngayon na ibagbaga nga umiso iso nga rod nga siguradon tayo kadagiti umiso asasao iti kinapudno. So digita iti mang panpaneknek ngayon tayo suksukimaten. Kinunana iti taga Galacia iti 3 iti 15. Kagabsat agsawakas iti ugali dagiti tao. Oray si asinno atulag laeng iti tao. Nung mapatalgadanen oray si asinno saan amabalin adadaelen. Iso nga ang mabalin adadaelen iti asasao wenno nayunan. So digito'y amang panpaneknek na saan tayo anay nayunan no diket digiti laeng tin tayo ipalawag ngayon na ibagbaga.
Adu digiti ulbod nga sa bali napananda. Sa bali digitinda ipalpalawag. Karigiti kadwan ngagpampamati. Ngamda tayo agsuksukimat digitoy itinapudno ngayon na ibagbaga. Asuksukimatin tayo. Gapo kadigitoy asasao. Kadigiti na ornos napili ken umiso akinunana. So digita iti napateg ngayon tayo saksakimaten. Katagyaman na kiti Diyos Ama, ama nakabalin iti so amin. Amen.